Słuchajcie, to na wywar. Fajna włoszczyzna. Na tym będzie wywar. Nie było niestety bagietki. Kupiłem taki chlebiczek mały. 4 zł taki mały chleb kosztuje. Także nie jest dobrze. Sałatka, zaglądasz. Cebula. Czosnek. Pierw trzeba zrobić wywar. Mam gara. Słuchajcie, zupa cebulowa, ale z dodatkiem wusztu, czyli kiełbasy. Bo tak się składa, że mam dużo kiełbasy z grilla, a że kiełbasa i cebula świetnie do siebie pasują. Pierw wywar. To tak ma być. Teraz będzie ok. O. Zobaczymy. Nigdy nie... ale aromatyczne, łoje. Nigdy nie robiłem takiej zupy, powiem wam. Ale byk. Ty, jak z jakiejś bajki, nie? Choćby z kreskówki. Ja bym musiał założyć takie siatki do okna, żeby można było okno do mola otworzyć. Potem pójdę do piwnicy po nomanę. Żarcie. Dobra, wypłuczę se te warzywa. Z godzina jak nic, nawet może 2. Nie no, nie mam tyle czasu, to z 1,5 godziny, zobaczymy. Jest od tego idealiozo. Wóżd! No to ma być cebulowo kiełbasiana. To kupili parę dni temu, czy lodówka mocno mrozi? Robiłem sobie frankfurter. O kurwa! Alarm! Alarm! Wóżd na zolu! Tego typu. Dasz komuś innemu do pokrojenia. No niestety kot nie obierze. Czekajcie, żeby nie oddychać nosem, nie? I no ustami, dobra. No nie mogę tak. Niewygodnie. Już się zaczyna. O! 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 Prysło mi do oczu. O! Cebuloza. To się nie będzie długo robiło. To ja tą kiełbasę sobie teraz pokroję. Dobra. 4 ząbki dam. Takie małe mogą być. 04131 Almeria, Espania. Viva Espania. Bulionik. O! Już się pojawia. Całkiem fajna woń. Czekaj, mieści się. Ta się nie mieści tu. Niestety. Walka z cieniem. Mały ogień, żeby to się nie przechyciło. Ale wiecie, mimo wszystko to jest taka patologia light, bym powiedział, nie? Ale się patrzcie, jak się spociła flacha. Jest tak ciepło, aby po, prawda, wysmażeniu nie straciło jakichś właściwości. Ho, ho, ho. Fiu, fiu, fiu. W takim garku będę to robił. To jest taki sam jak ten. Dobra, oliwa. Nie pożałować. Nie byda żałował. Najważniejsze. Cebula. Ile cebuli? 9. Na przykład tak, wodzionka. Dziadek na przykład jadł sam chleb z czosnkiem często. Kojarzy mi się ogólnie rodzinnie, że tak powiem, domowo. Ale tymianku tak niedużo, nie? Tak ino... O! Pieprz, ja lubię kolorowy. Dam kolorowy. Warzywa. Miętkie. Dobra, i teraz tak. Muszę skosztować. Jakieś takie białe. Na zdrowie. O. Ja, i teraz to fajne takie brunatne wychodzi. Listek bobkowy jeden. Ej, faktycznie, całe to brunatne z dnami odeszło i ze ścianek. O, jakie mięciutkie. Aż się rozpadają. Marcheweczki, proszę. Jutro pokroję, ukręcę jakiegoś szałotu. Ciepła ten wóżd. A Francuzi wryk. Sacre bleu. Całe szczęście, my nie są we Francji. I no my są tu. Dobra, spróbuję w ogóle, czy to smaczy, jak to smaczy. Ja pierdolę.
Jak to pasuje niewyobrażalnie. Kiełbasa, cebula, jak to się komponuje. Tego nie będę niczym zagęszczał. Żadna mąka, żadne nic, mąka S. Mogło być śmiało jeszcze więcej cebuli. Tu sobie usmażę zaraz chleb. O cholera. Smakowite. Trochę morskiej soli, bo tutaj nic nie było solone. A tu jest towarzyszka. Pomoger. Pomoger. Wyciepy. Proszę Państwa, zupa francusko-śląska. Ale nie będę na noc się obżerał mega dużo. Ja gęstego. O ja gęstego łodzola. I co? I oni tego chleba dają do tej zupy, tak? Że tego tak mam... Pyp. Dobra. No powiem wam, że wygląda, kurde, pachnie zajebiście. Kurwa. Zajebiste. Ale pikantne. Bardzo cebulowe. Kiełbasiane. O cholera. Udało się. Bardzo dobre. Rozerwie mi po tym dupę pewnikiem. Gdzie można przepis znaleźć? Na tym live'ie.